Nunca imaginé que la grieta más profunda de mi vida se abriría en un día cualquiera, mientras revisaba las cercas y escuchaba el viento arrastrar el polvo como si estuviera barriendo un silencio demasiado antiguo. La granja siempre fue mi refugio y mi condena, un lugar donde el tiempo avanza sin prisa, como si tuviera miedo de interrumpir el peso de las cosas que aquí se callan. La rutina era sencilla: despertar con la primera luz, alimentar a los animales, reparar lo roto, ignorar lo que dolía. Era una vida hecha de repeticiones, como si cada amanecer fuese una copia del anterior. Y quizá por eso la aparición de aquella pequeña gata me golpeó como un trueno suave, de esos que no asustan, pero anuncian que el cielo está a punto de partirse en dos. La vi allí, frente a mí, diminuta y temblorosa, con la mirada de quien ha visto más mundo del que debería. Tenía el pelaje sucio, las patas marcadas por el camino, y una determinación extraña, casi humana, en la forma en que se plantó ante mis botas. No maullaba de desesperación, sino de urgencia. No era un pedido cualquiera, era un ruego que parecía venir desde un lugar donde las palabras todavía no existen, pero el dolor sí. Yo estaba acostumbrado a que los animales vinieran a mí por comida, calor o refugio. Esa era la lógica natural de la granja. Pero cuando la gata alzó la cabeza y me miró con una claridad que me atravesó como un cuchillo lento, sentí algo que no esperaba, sentí que me estaba reconociendo. No puedo explicar cómo entendí lo que quería decir. No tengo el vocabulario para describir esa especie de comunicación sin sonido que solo ocurre cuando dos heridas se encuentran. Lo que escuché dentro de mí no fue una voz humana, y sin embargo era más nítida que cualquier frase que alguien me haya dicho: ayúdame a encontrar a mi madre. Y en ese instante supe que no estaba escuchando a la gata. Estaba escuchándome a mí mismo, a una parte de mí que había pasado décadas golpeando la puerta desde adentro sin que yo me atreviera a abrir. Me quedé quieto, con la respiración suspendida, como si el aire hubiera cambiado de peso. Algo viejo se estremeció en mi pecho, algo que pensé que había quedado enterrado bajo capas de trabajo, cansancio y costumbres heredadas. Durante toda mi vida aprendí que ciertos dolores se guardan como herramientas olvidadas en un cobertizo, siempre ahí, nunca tocadas, siempre esperando el día en que ya no pueda seguir ignorándolas. Y de repente, en aquella mirada felina, sentí el eco de una ausencia que nunca había tenido valor de nombrar. La granja, normalmente tan segura en su repetición monótona, se volvió un espejo incómodo. Las sombras de los establos parecían recordar cosas que yo había decidido olvidar. El viento traía un olor que me llevó de vuelta a tiempos en los que todavía tenía esperanza, y también a los momentos en que esa esperanza se quebró sin hacer ruido. Todo lo que había estado cuidadosamente escondido, todo lo que había mantenido sellado detrás de mi propio silencio masculino, comenzó a moverse como un animal que despierta después de un largo invierno. No dije una palabra. No porque no quisiera, sino porque sentí que cualquier sonido humano rompería la delicadeza de ese momento. La gata me miraba como si yo fuera la última frontera entre ella y el olvido. Y en el fondo, entendí que estaba pidiendo algo más grande que encontrar a su madre. Estaba pidiéndome que recordara la mía. O la falta de ella. O el vacío que quedó en mí cuando dejé de esperar que alguien me buscara. Ese fue el instante en que supe que la historia no era sobre la gata. Era sobre lo que ella había venido a abrir. La vida del campo tiene una manera particular de educar a los hombres. No con palabras, ni con discursos, ni con esas promesas vacías que la ciudad reparte como panfletos. Aquí todo se aprende observando. El terreno reseco te enseña a soportar, la lluvia escasa te enseña a no esperar demasiado, el ruido de los animales te enseña a escuchar sin preguntar. Y yo crecí absorbiendo esas lecciones como si fueran leyes naturales, inevitables, como si hubieran estado grabadas en la tierra mucho antes de que yo llegara. Con el tiempo, uno se acostumbra a vivir escondido detrás de la utilidad, como si la valía de un hombre se midiera únicamente por lo que puede reparar con las manos y no por lo que siente en silencio. Desde joven me enseñaron que la emoción era un lujo que no podíamos darnos. Mi padre, hombre de pocas palabras y muchas tareas, tenía la costumbre de caminar detrás de mí mientras trabajábamos. Nunca hablaba de sentimientos, pero su sombra bastaba para recordarme que detenerse a pensar demasiado era una forma de perder tiempo. Haz lo que hay que hacer, decía siempre, como si esa frase fuera suficiente para contener el mundo entero. Y así crecí, confundiendo responsabilidad con silencio, madurez con dureza, fuerza con ausencia. Con los años, esa forma rígida de existir se volvió mi segunda piel. La granja me moldeó de la misma manera en que el viento moldea las piedras, lentamente,
sin que yo me diera cuenta. Me volví un hombre funcional, eficiente, capaz de resolver cualquier problema técnico, pero incapaz de resolver las grietas internas que había decidido ignorar. Me convertí en alguien que sabía cómo calmar a una vaca enferma, cómo arreglar un motor, cómo sobrevivir a los inviernos más duros, pero no sabía qué hacer con la tristeza que se acumulaba en mi pecho cada noche, como un animal pequeño que no dejaba de moverse. Por eso la gata me descolocó tanto. Porque su súplica rompió un equilibrio que yo llevaba años defendiendo. Me enfrentó a algo que evitaba desde hacía décadas, la sensación de que mi vida estaba llena de silencios que no eran elección, sino imposición. Un hombre solitario en una granja puede engañarse pensando que eligió estar solo, pero basta un detalle mínimo, un sonido, una mirada, un animal perdido, para revelar la verdad. La soledad, muchas veces, no es decisión, sino aprendizaje. El mundo rural tiene una forma muy sutil de endurecer a los hombres. No de maldad, sino de necesidad. Aquí las estaciones no esperan, los animales no perdonan descuidos, y el trabajo nunca se detiene. Uno aprende a funcionar, a seguir adelante, a no desmoronarse. Y cuando uno pasa suficiente tiempo funcionando, empieza a creer que eso es vivir. Hasta que algo pequeño, inesperado, irrumpe y te recuerda que bajo todas tus tareas hay un ser humano que lleva años pidiendo que alguien lo mire. Mientras observaba a la gata, sentí una punzada que no tenía nombre. No era nostalgia. No era tristeza. Era algo más profundo, algo que se parecía a una verdad que yo no quería aceptar, que había pasado tanto tiempo siendo útil que había olvidado cómo sentir. Y la súplica de la gata no solo pedía que encontrara a su madre. Pedía que enfrentara la manera en que yo había estructurado mi propia existencia. Pedía que reconociera una pérdida que yo mismo había negado. Recordé entonces a mi madre, o más bien, lo que quedaba de ella en mi memoria. Un rostro difuso, manos cansadas, un cariño intermitente marcado por la dureza de la vida rural. Nunca fue una presencia cálida, pero tampoco una ausencia total. Era algo intermedio, un territorio borroso donde uno aprende a no esperar demasiado para no sufrir. Cuando ella murió, lo acepté con la misma frialdad con que se acepta el desgaste de una herramienta vieja. Sabía que debía seguir adelante y lo hice sin mirar atrás. Nunca me permití llorar. Nunca dejé que la pérdida hiciera ruido. Y sin embargo, ahí estaba esa gata, señalando con su pequeño cuerpo la herida que yo había ocultado toda la vida. En ese momento entendí algo que me atravesó como un rayo silencioso: la vida, tarde o temprano, siempre encuentra una manera de pedirnos cuentas. A veces lo hace a través de un recuerdo, otras a través de una persona, y en días extraños como aquel, a través de una criatura que ni siquiera puede hablar como nosotros, pero que de algún modo entiende lo que cargamos. La gata no era un problema a resolver. Era un mensaje. Y yo, por primera vez en muchos años, sentí que ya no podía ignorarlo. La búsqueda empezó como empiezan las cosas importantes, sin mapa, sin certeza y con una pequeña valentía improvisada. Caminamos por la granja, ella a mi lado, moviendo la cola con una mezcla de miedo y esperanza. El aire tenía ese olor de tarde que está a punto de apagarse, como si el sol mismo se quedara escuchando nuestra historia. La gata avanzaba con pasos suaves, casi ceremoniales, deteniéndose en lugares donde sus recuerdos parecían flotar en el aire. Olió un rincón de madera vieja, rozó la cerca con la cabeza, miró hacia un campo donde solo crecían sombras largas. Parecía seguir hilos invisibles, como quien recuerda un sueño y trata de reconstruirlo. Yo la observaba, sintiendo como mi propio pecho se llenaba de un silencio distinto, uno cálido, uno que hacía espacio. En cada movimiento de ella había una pregunta. ¿Alguna vez buscaste algo que perdiste? Y la verdad, aunque me pesara, era que sí. Lo hice. Lo perdí. Y nunca tuve el valor de ir atrás. La gata se detuvo repentinamente frente al viejo granero derrumbado. Sus ojos se abrieron como si allí, entre esas tablas rotas, hubiera un pedazo del mundo que no se había atrevido a mirar hasta hoy. Su cuerpo entero vibró, no de miedo, sino de reconocimiento. Aquí, murmuré sin que nadie me hubiera preguntado. Ella avanzó primero. Yo la seguí, con esa torpeza humana que intenta no romper la belleza de un momento que no le pertenece del todo. Dentro del granero, el aire era denso, como si guardara respiraciones antiguas. La gata olfateó el suelo, luego levantó la cabeza y miró hacia una esquina cubierta de heno viejo. Un maullido bajito salió de su garganta. No era un llamado.
Era un recuerdo despertando. Algo grande, muy grande, estaba a punto de revelarse. Y, sin saber por qué, sentí un nudo formarse en mi garganta, preparando su propia historia para salir. El mundo, por un instante, dejó de girar. Solo existíamos ella, yo, y la posibilidad de que la vida, cuando quiere, devuelve lo que uno creyó perdido para siempre. El silencio dentro del granero era tan espeso que casi podía partirse con las manos. La pequeña gata avanzó despacio, cada paso una puntada de luz en ese cuarto lleno de polvo y memoria. Yo la seguía sin atreverme a romper el aire, como si hablar demasiado fuerte pudiera borrar lo que estaba a punto de encontrarse. En la esquina, entre heno viejo y tablas húmedas, algo se movió. Fue un movimiento mínimo, frágil, como el temblor de una hoja cuando el viento todavía no llegó. La gata se detuvo. Sus orejas se inclinaron hacia adelante. Su cuerpo entero quedó en suspenso, atrapado entre el deseo y el miedo. Entonces lo escuché. Un maullido. Suave. Quebrado. Cansado. Pero vivo. Me arrodillé sin pensar, con ese impulso que uno siente cuando presencia algo más grande que sus propias dudas. Aparté un poco del heno, despacio, casi con reverencia, y ahí estaba. La madre. Delgada, agotada, con el pelaje sucio y los ojos abiertos como dos lunas que aún se aferraban a este mundo. Me miró, no con desconfianza, sino con esa aceptación tranquila que solo aparece cuando la vida ya no tiene fuerzas para negociar. La pequeña gata soltó un maullido agudo, uno que cortó el aire entero. Corrió hacia su madre y se acurrucó contra ella, como si quisiera cubrirla con todo el amor que había guardado desde que se separaron. La madre levantó la cabeza con esfuerzo. La lamió una sola vez, lenta, como si estuviera bendiciendo su regreso. Y yo. Algo dentro de mí se rompió. Pero no fue una ruptura cruel. Fue como si una grieta vieja, demasiado tiempo escondida, dejara salir el agua que nunca quise admitir que existía. Me encontré llorando. Lágrimas gruesas, primitivas, que no pedían permiso para existir. Lloraba por ellas, claro, pero también por mí. Por lo que perdí. Por lo que no busqué. Por lo que dejé caer del otro lado del tiempo. La gata me miró mientras seguía acurrucada junto a su madre. Esa mirada tenía un mensaje mudo, uno que no necesitaba palabras. Gracias. O quizás, ¿ves? Aún es posible encontrar lo que falta. O tal vez las dos cosas, mezcladas en un mismo latido. Me senté en el suelo del granero, sintiendo la madera fría contra mis manos. Afuera, la luz del atardecer se filtraba por las rendijas como si el sol quisiera mirar también ese reencuentro pequeño y sagrado. Había algo más en el ambiente. Algo que todavía no mostraba su rostro, pero que ya respiraba en los rincones. La historia no había terminado. Apenas había empezado a decir su verdad. Después del reencuentro, el granero parecía un santuario improvisado. La luz que entraba por las rendijas dibujaba rayas doradas en el heno, como si la tarde misma bendijera a esas dos criaturas que volvían a encontrarse. Yo permanecí sentado en el suelo, sintiendo que mis lágrimas no se habían secado del todo, se habían quedado allí, como un recordatorio tibio de algo que todavía vibraba. La gata pequeña no se movía del lado de su madre, acurrucada como si quisiera irradiarle vida, calor y tiempo para compensar lo que la ausencia había robado. La madre, débil pero consciente, mantenía sus ojos medio cerrados mientras ronroneaba despacio, un ronroneo tan tenue que parecía un suspiro hecho música. Me quedé observándolas, y ese simple gesto, mirar a dos seres reencontrándose, abrió dentro de mí un cuarto que llevaba años cerrado. No era un recuerdo nítido, no era una imagen exacta. Era una sensación. Una mano pequeña que yo solía cargar. Una voz que me llamaba desde otra época. Una pérdida que nunca tuve coraje de enfrentar. La vida, a veces, nos coloca frente a escenas que actúan como espejos. Y ese momento, ahí en el granero, era el mío. Respiré hondo, sintiendo el olor de madera húmeda, heno viejo y algo más. Algo parecido a esperanza. Algo me impulsó a hablar, no para las gatas, sino para el silencio que nos envolvía. Van a estar bien, dije sin saber de dónde sacaba esa certeza. La gata pequeña levantó la cabeza y me miró. No entendía mis palabras, claro, pero entendía el tono. Entendía la apertura,
la grieta que se había formado en mí y que dejaba escapar algo más que dolor, dejaba escapar cuidado. Me levanté despacio. Las piernas me temblaron un poco, como si hubiera cruzado un territorio emocional más grande que la granja misma. Fui hasta la puerta del granero y la abrí un poco para que entrara aire fresco. El cielo se había teñido con esos colores que solo aparecen cuando el día decide despedirse con poesía. Mientras el aire nuevo entraba, la madre gata intentó incorporarse. Sus patas flaquearon. Me acerqué de inmediato, instintivamente, con las manos extendidas como quien intenta detener un vaso que cae. Ella no huyó. No bufó. No se encogió. Simplemente me permitió estar cerca. Ese permiso, diminuto y silencioso, me atravesó. La gata pequeña emitió un maullido suave, casi como una consulta, ¿la vas a ayudar? Y ahí lo entendí. No era solo una historia de animales perdidos. Era una historia que había venido a tocar una herida mía que llevaba demasiado tiempo escondida. Voy a cuidarlas, prometí en voz baja. A las 2. La promesa salió sola, con la fuerza tranquila de algo que por fin encuentra forma. Las gatas se quedaron juntas, respirando una al lado de la otra. Y yo, apoyado en la viga del granero, sentí ese extraño milagro que ocurre cuando la ternura, después de años adormecida, decide despertarse. No sabía aún que esa decisión iba a cambiar la manera en que caminaba por mi propia vida. Pero el viento, que siempre sabe un poco más que nosotros, ya se movía distinto. Los días siguientes no tuvieron grandes acontecimientos, pero a veces la vida cambia precisamente así, no con un trueno, sino con un murmullo que se repite hasta transformarlo todo. La madre gata se recuperaba despacio. Sus pasos seguían torpes, pero su mirada ya no cargaba el peso del miedo. La pequeña, en cambio, era puro movimiento, recorría cada rincón del granero como si lo estuviera cartografiando para un futuro que recién descubría posible. Yo la observaba con esa mezcla de ternura y desconfianza que surge cuando algo frágil entra en un espacio que uno juró mantener sólido. Mi casa, allí a unos metros, comenzó a sentir su ausencia. O quizá fui yo quien la sintió. Las habitaciones, que siempre habían sido suficientes, ahora parecían demasiado grandes, como si cargaran un eco que nunca había querido escuchar. Comencé a dividir mis horas entre el trabajo en el campo y pequeñas visitas al granero. Iba a ver cómo estaban, pero en el fondo iba a ver cómo estaba yo, aunque todavía no lo admitiera. Una tarde, mientras colocaba un cuenco de agua fresca, la gata pequeña se acercó corriendo y plantó sus patas delanteras en mi bota. No era un pedido, era una afirmación. Una especie de «estoy aquí». Y ese gesto, mínimo e inesperado, hizo que algo dentro de mí cediera. Me agaché. Ella tocó mi mano con la cabeza, con esa confianza animal que no se puede fingir. No recordaba cuándo había sido la última vez que alguien se había acercado a mí sin pedir nada a cambio. La madre gata, recostada sobre un tramo de heno limpio, levantó la cabeza. Su respiración era más tranquila. Me miraba como se mira a un extraño que poco a poco comienza a convertirse en parte del paisaje. Lo sé, le dije casi sin pensarlo. También para mí es nuevo. Me quedé allí sentado un rato. El sol bajaba despacio detrás de los campos, tiñendo de naranja las tablas del granero. La brisa movía las telarañas en los rincones, como si agitara las costuras viejas de la estructura y de mi propio pecho. Había algo pacífico en esa escena. Pero era una paz que daba miedo, porque exigía soltar la costumbre de vivir solo dentro de uno mismo. Recuerdo que, mientras la luz cambiaba, pensé en lo fácil que es convertirse en un hombre que solo cumple funciones, alimentar animales, revisar cercas, pagar cuentas, mantener rutinas. Un hombre que hace, pero que ya no siente. Y ese pensamiento me atravesó como un suspiro triste. La gata pequeña brincó sobre mis rodillas sin pedir permiso. Su cuerpo era tibio, suave, y cuando se acomodó, sentí el peso liviano de la confianza depositada. La madre gata cerró los ojos, como si diera su aprobación silenciosa. De pronto, el granero ya no era solo un lugar de trabajo. Era un refugio. Un puente. Una grieta en mi vida que se estaba abriendo hacia algo inesperadamente humano. Cuando la pequeña se quedó dormida sobre mí, entendí algo que llevaba años evitando: la ternura no es una debilidad. Es un recordatorio. Y ahí, con el crepúsculo apretándose sobre la tierra y esas dos vidas respirando cerca de mí,
sentí que mi casa ya no estaba vacía. Ni yo tampoco. La mañana del séptimo día llegó con una luz distinta. No era el brillo del sol lo que cambiaba el paisaje, sino algo más íntimo, como si el aire hubiera decidido volverse más liviano. Cuando abrí la puerta del granero, la gata pequeña corrió hacia mí con esa mezcla de urgencia y alegría que solo tienen los seres que no conocen el miedo a sentir. La madre gata estaba de pie. Cansada, sí, pero firme. Su cuerpo, antes frágil como una hoja seca, ahora parecía sostenerse con un pulso más antiguo, más sabio, como si hubiera recuperado su lugar en el mundo. Me quedé mirándola sin decir nada. A veces el lenguaje humano estorba cuando el corazón intenta entender algo nuevo. La pequeña brincó alrededor de mí, subiendo al heno, bajando, rondando mis piernas como si quisiera asegurarme de que estaba ahí, de que nada se había perdido. La madre se acercó despacio. Se detuvo a unos pasos. Y entonces ocurrió algo que nunca pensé que un animal pudiera enseñarme con tanta claridad. Me inclinó la cabeza. No era un gesto de sumisión. Era un reconocimiento. Un gracias, que no necesitaba sonidos. Me arrodillé. Ella avanzó un poco más, casi rozando mi mano. No busqué tocarla. Esa cercanía era suficiente, era sagrada. La gata pequeña se unió a la escena como un rayo de vida, caminando entre mis rodillas y la figura de su madre, como si tejiera un hilo invisible que nos uniera a los tres. Y en ese instante, el silencio del granero se volvió profundo. No era vacío. Era un silencio lleno. Un silencio que contenía todo lo que había cambiado dentro de mí sin que yo lo nombrara. Respiré hondo. El olor a madera, heno y tierra húmeda era el mismo de siempre, pero yo no lo era. Durante años, había vivido en esa granja como un hombre que se había convencido de que sentirse era un lujo que no podía permitirse. La vida me había enseñado a endurecerme, a seguir caminando aunque por dentro hubiera grietas que nunca cicatrizaron. Y sin embargo, ahí estaba, arrodillado frente a dos criaturas que me habían devuelto algo que pensé perdido para siempre, la capacidad de conmoverme sin avergonzarme. No lloré esta vez. No porque el dolor hubiera desaparecido, sino porque comprendí algo distinto: llorar no era el final. Era una puerta. Me incorporé lentamente y la madre gata me siguió con la mirada. La pequeña subió de un salto a una viga baja, juguetona, viva, como si anunciara el futuro con cada movimiento. Pueden quedarse aquí todo el tiempo que necesiten, les dije. Este lugar también es suyo. No supe si entendieron. Pero algo en sus cuerpos se relajó, como si ese permiso abriera un espacio donde antes solo había incertidumbre. Salí del granero y cerré la puerta con suavidad. El campo se extendía frente a mí, vasto y silencioso, igual que siempre. Pero la soledad, esa vieja compañera que yo creía inquebrantable, había perdido un poco de territorio. Mientras caminaba hacia la casa, sentí que mis pasos ya no eran tan pesados. Había recuperado algo. No un recuerdo, no un momento, no una persona. Había recuperado la posibilidad. El derecho a volver a ser alguien que aún puede sentir, aún puede cuidar, aún puede abrir la puerta del corazón aunque tiemble. Las gatas se habían encontrado. Y yo también. La rutina empezó a acomodarse alrededor de las gatas como si siempre hubieran pertenecido a esa tierra. No hubo un anuncio, ni un momento exacto en que se volviera definitivo, simplemente, un día me di cuenta de que ya eran parte del paisaje del que yo formaba parte también. Las mañanas, antes silenciosas, ahora comenzaban con el sonido ligero de pequeñas pisadas sobre la madera del granero. La gata pequeña me esperaba en la entrada como si fuera la guardiana del amanecer, con esa energía rebelde que solo tienen los que aún no conocieron el miedo. La madre observaba todo desde su rincón, más fuerte, más llena, como si la vida hubiera encontrado un modo de volver a habitarla. Una tarde, mientras arreglaba la cerca del pastizal, levanté la vista y vi a la pequeña subiendo por la loma. Era una figura diminuta contra el cielo abierto, un punto de vida moviéndose con una libertad que me desarmó por dentro. La madre la seguía a cierta distancia, con ese paso amable y prudente que tienen las que ya sobrevivieron demasiado. En ese instante, la escena me golpeó sin avisar: ellas ya no estaban perdidas. Y yo ya no estaba roto. Me quedé allí, apoyado en el poste, sintiendo como el viento traía un olor tibio a tierra viva. La pequeña corrió hacia mí, se trepó de un salto a mi bota y después se echó en el pasto,
como si quisiera recordarme que la vida no tiene que ser una procesión de cargas. A veces basta un pedazo de sol sobre la piel para que todo recobre sentido. Nunca planeé nada de esto, murmuré. Pero lo cierto es que pocas cosas importantes se planean. Algunas simplemente llegan, como llegan las estaciones, sin pedir permiso, sin medir si estamos listos. Esa noche, hice algo que no había hecho en años. Dejé la puerta de mi casa entreabierta. No para invitarlas, sino para invitar algo en mí a entrar también. Un espacio nuevo, o quizá uno antiguo que por fin recordaba su forma. Mientras preparaba la cena, escuché un pequeño maullido desde el umbral. Era la madre. Sus ojos, siempre atentos, buscaban algo que yo no supe nombrar. No entró. Solo me miró, como se mira un camino que aún no se decide recorrer. La pequeña, en cambio, no dudó un segundo, cruzó el umbral como si hubiera nacido para conquistar territorios silenciosos. Se acuesteó cerca de mis pies mientras cortaba las verduras. No pedía comida. Solo compañía. Y ese detalle, tan simple, me estremeció más que cualquier recuerdo. Me senté a cenar con ella a un lado, dormida, con la respiración tranquila. El sonido suave de su pecho parecía marcar un ritmo nuevo dentro de la casa, un latido que yo había olvidado cómo escuchar. Cuando terminé, salí al porche. La madre gata estaba allí, bajo la luz fría de la luna. La pequeña corrió hacia ella, jugando con su cola, reclamando mundo y noches. La madre me miró por unos segundos más largos de lo normal. Supe que no me pedía nada. Supe también que me estaba ofreciendo algo. Tal vez confianza. Tal vez una tregua. Tal vez un puente. Me arrodillé en silencio. Y por primera vez desde que se conocieron, la madre gata se acercó lo suficiente para rozar mi mano con la suya. Un roce leve, inmediato, casi tímido. Pero suficiente. El viento movió las hojas de los árboles, y ese pequeño contacto abrió dentro de mí un lugar que llevaba demasiados inviernos cerrado. Las gatas no solo habían encontrado su hogar. Habían cambiado el mío. Con el paso de las semanas, la vida en la granja dejó de sentirse como una rutina silenciosa y empezó a tomar la forma de un territorio compartido. No era que yo hubiese cambiado mi forma de trabajar, seguía levantándome antes del amanecer, revisando los corrales, preparando el suelo para la próxima siembra. Pero algo se había movido por dentro, una especie de respiración nueva que acompañaba cada gesto. Las gatas habían encontrado su cadencia dentro de mis días. La pequeña, ahora más fuerte, se aventuraba por los campos como un relámpago que no quería quedarse quieto en ningún lugar. La madre la vigilaba desde una distancia prudente, pero con un orgullo silencioso, como si en la vitalidad de su hija encontrara la prueba de que la vida todavía sabía rehacerse incluso después de los golpes más duros. A veces, mientras las observaba desde el porche, me descubrí sonriendo sin darme cuenta. Una sonrisa pequeña, casi privada, de esas que nacen cuando algo en el pecho comienza a sanar sin hacer ruido. Lo curioso es que la gente del pueblo empezó a notar un cambio que yo aún no sabía nombrar. En la tienda, la dueña comentó que me veía más ligero. Ligero. Qué palabra tan extraña para alguien que había cargado tanto tiempo con una densidad que ni siquiera sabía cómo explicar. Me reí, negando con la cabeza, pero en el fondo entendí. No era que mi vida se hubiera vuelto fácil. Solo se había vuelto viva. Una tarde, mientras reparaba una rueda vieja, escuché la pequeña carrera de pasos felinos detrás de mí. La gata pequeña se lanzó sobre el banco como si quisiera participar del trabajo. La madre, en cambio, se acomodó bajo la sombra del granero, observándonos con esa calma sabia que parecía sostener el mundo entero. Me detuve un segundo para contemplarlas. Y ahí, en ese instante, comprendí algo que nunca había logrado poner en palabras: no estaba solo porque me faltara compañía humana. Estaba solo porque había perdido la capacidad de permitir que algo, cualquier cosa, entrara en mi vida sin resistencia. Ellas habían entrado sin pedir permiso. Y ese acto, tan simple y tan abrupto, había derribado una muralla que yo mismo había levantado con años de silencios no dichos. Esa noche, mientras el cielo se encendía de estrellas, me senté en el porche con una taza de té caliente. La pequeña dormía a mis pies, agotada por sus expediciones del día. La madre se acomodó cerca, lo bastante para que su presencia se sintiera, pero manteniendo ese espacio respetuoso que parecía entender mejor que cualquier humano. Miré el horizonte.
El campo respiraba en la oscuridad, lento, firme, eterno. Y por primera vez en mucho tiempo, sentí algo parecido a pertenencia. No porque la vida estuviera perfecta. No porque todas mis heridas hubieran desaparecido. Sino porque había descubierto una verdad simple, casi humilde. A veces, lo que repara un corazón no son las grandes revelaciones, sino las pequeñas presencias que nos acompañan sin exigir nada, sin romper el silencio, sin pedir explicaciones. El viento se levantó suavemente, moviendo el pelaje de las gatas. Me acerqué y pasé la mano por la cabeza de la madre. Esta vez, ella no se apartó. Cerró los ojos, tranquila, ofreciéndome un instante de confianza que sentí como un regalo. Respiré hondo. La vida no había sido fácil. Y tampoco lo sería. Pero ahora, había algo que me recordaba cada día que incluso en la soledad más larga, aún podía brotar una chispa de afecto, una nota de ternura, una razón para quedarse. Las gatas dormían a mi lado. Y yo, por fin, sentía que también tenía un lugar donde descansar. Las gatas no solo habían encontrado su hogar. Habían cambiado el mío. La luz de la tarde caía sobre la granja como un telón que desciende muy lentamente, dejando que el mundo se vuelva dorado y vulnerable. Yo seguía sentado en el pajar, con la espalda recostada en una columna vieja que conocía mis cansancios mejor que nadie. La gata descansaba enroscada a mi lado, respirando con ese ritmo pequeño que hipnotiza. Su madre estaba del otro lado del establo, dormida al fin, como si la vida le hubiera devuelto algo que ya había dado por perdido. Todo parecía en calma, pero dentro de mí había un desorden suave, el tipo de caos que no destruye, sino que despierta. En algún punto, no supe cuándo, dejé de mirar a los animales y empecé a mirarme a mí mismo. Había pasado demasiado tiempo escondido detrás de la rutina, usando la granja como si fuera una excusa para no sentir. Me había convertido en un guardián de cosas mudas para no enfrentar las palabras que me asustaban. La tristeza, por ejemplo. O la ternura. O la memoria. La gata levantó la cabeza y me observó con esos ojos capaces de atravesar mis defensas más viejas. No dijo nada, porque no hacía falta. Las respuestas estaban flotando en ese aire tibio, como semillas que buscan tierra. Entendí entonces que el llanto que había derramado antes no era por la gata ni por su madre. Era por mí. Por la parte de mí que seguía perdida desde hacía años, esperando que alguien, aunque fuese una criatura pequeña y temblorosa, me tomara de la mano y me dijera sin palabras, todavía puedes encontrar lo que perdiste. Respiré hondo. La granja tenía ese olor a vida que nunca notaba cuando estaba cerrado hacia adentro. Heno recién movido, madera vieja, tierra que guarda historias. Era un perfume honesto, sin adornos, como una verdad dicha sin miedo. La gata volvió a acurrucarse, tranquila, confiada, como si su misión hubiera terminado. Y tal vez había sido eso, no encontrar a su madre, sino encontrarme a mí. A lo lejos, la noche empezaba a encender sus primeras estrellas, tímidas, curiosas, igual que yo. Y en ese instante entendí que el camino no había terminado. Apenas comenzaba a abrirse, despacito, como un umbral que invita a seguir andando. Había un mundo esperando ser sentido otra vez. Y yo, al fin, tenía el corazón dispuesto a escuchar.